kilah ta ding katin. Thina dinmun akilhung in ahile, lunggel akidang sese jeng in, hijongle, thina dinmun hijongle, hi in muna, kanu in muna athi a, in muna mipin hitia i up thei u hi kangaito ahile, avangpha kasa in, chule insung mite jong kivangpha in, ipi jongle, thina dinmun hijongle, kilhamon thei a akium jal in, hitobanga eilungset u i Pau Pathen, amasapen in thangvahna kahin pe in, tahsa, tuni lai kahung din hi, thil ni a kahung din ahin, amasa hin, tahsa lamdol in, Nu Nemtin hi kei dinga kanu neo ahin, kanu nao ahin. Insunga thakhatna hitia hi, nu neo ahina keu jong hilouva, kingailu tah a kium ahi. Ama hung dammo hi, phat dangin jong kei jong kaumpi thei poi. Janlhah a, hilai muna hin, kahung in ahile, hiche lai muna Nao Lalboi toh kaga che hanin, tujan laiya kaum sung hana hin, ahaidan, chule aumdan hi, khovah langa hin, laiya katou touva ahile, naote hon, SPO ti ham che hi, anem e atiuva petna chun, adinmun dan vang hi kalung anom thei tapon, ahaina lang vang hi, akichai ding dinmun chu hitante ti hi kalungin kan ngaito in.